Kajian action committee jong song lomber hik ba umrak sai ki bahawa pok kara dong kra nong pok leadership ilaka hak si thok dieng la mudu sundan chaka deputy commissioner jong riboy district mapen pau ke jing persyak bojor halok jing tubuan bu wine store hapok put usam jong song umrak sai haba karin slap te khobor hade ke jing kondo edisi nakaliang ba dan bok khasandi nang ba shnong umrak sai berba bana jing suk hondop astan nang ba shnong lomber thing kepan pau ba kompuji isi jong ka shnong tadap ru wan song jalang ban semekarai ban mahlat satya bakate gawan store kan play hakate jaka ka brang ha pol pu sam jok shnong umrak sai bang ilai kintu ta si ai kiti ina kali ri ilai ong ba chim kia ban lek batun kam mo ba ngila pau ba lek batun kam ini pori dolang ini pori dai si nak RBF wan SU tengi mlak sebai ku blek ki bak ki chalang ikane ka jing ki jungi ai ba ki bor ki badek mi ikane ki diang ikane ka jing ya ka jing ai ba ka la liang sno jungi ya snong bang persya jur ikane ai ba ki diang nam ba kan lai ikane nu ka jing hori gora ha ni ki aplikasi snong Commissioner juga Ribuan District menawan nakalian jong KR teli ki Dorbasnong ke Dorbasnong umrang sai ba ke Dorbasnong Lumberhing ya ka ba nyuan bu ya kan ke jingdawa mat jong IDP Commissioner haka bede ba ke jingwan bu ya ka wan shop haka tulis jaka ka bede ko Dorbasnong umrang sai nakalian jongi KR snong nilai syong ke komiti ke jongi haka mening kesni ka arpsan terik penyuan bu ke jingdawa ya DC Budon Buron ba in ai de jing tho ya umni utrai ublawan bu ini gwan sur ba umbit ban bu ya ketiga wan sur ha ketiga snong ka bede po nguput usam jike jikni de snong umrang sai bat kutung ke jing sutu ke jongi ba umi utrai nya kene wan shop layo ya ke no sina ko wi pat ke snong emre uluan bu be an ya ke wan shop apo nya snong umrang sai ini bro art li snong nim so ya hap ban ni so persajur ya kan bat nagaliang jungi ki arsnong nimpwa badaliliru bagane ka one shop kandon hati gisnong mangsai bat lada kwa ban bu ya kata ka one shop semua bahalik bu syaka taka jaka ke bak layo ek emosi